Sakinah, mawaddah, warahmah. Anapa ma' sakinah? Anapa ma' mawaddah? Anapa ma' warahmah? Sakinah nèka langgeng otabâ tettep. Mangkana orèng akabin nèka bânnè coma akabin è dhunnya, tapè jhughân sampè' neng akhèrat ghu'-lagghu'. Mangkana mèlana ketika sèttong orèng beliau akabin, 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 pas ngoca', "Aku cinta padamu sampai akhir hayat." Nèka sala. Sè bhendher sampè' neng akhèrat. Sampè' neng sowarghâna Allah Ta'ala. Bahkan, bâdâ sè adhâbuwâghi, seandainya orèng nèka akabin, pas maso' sowarghâ bân binèna, maka bidadari nèka ta' patè bâdâ rassana tèmbhâng binèna. Anapa? Karena nèka sakinah. Anapa orèng ketika anèka bân non-Islam ma' ta' èyessa'aghi, meskipun bâdâ ketika sè binè' non-Islam, sè lakè' Islam, mon ghi' awal-awal Islam, pas bâdâ syarat-syaratta, antara laèn kodhu tao bângaseppona sampè' sè iman dâ' ka para nabbhi sabellumma bângaseppona sè binè'. Kodhu onèng, tapè samangkèn hampir ta' mungkin syaratta tercapai. Ala kulli hal, zaman samangkèn hampir mustahil. Dhâddhi, akad kalabân non-muslim nèka ta' sah. Ta' sah. Zaman samangkèn hampir sulit syaratta. Sè lakè', sè binè' mon non-muslim, mon sabbhân ghi' awal-awal Islam nèka bâdâ syarat-syarat sè mungkin terpenuhi. Mangkèn ta' mungkin syarat terpenuhi. Misal bâdâ orèng non-muslim mangkèn bâ' onèng bângaseppona sèra-sèra eppa'na sèra sampè' nyama-nyamana orèng seppona sabbhi sè beriman dâ' ka Nabi zaman sabbhân. Sala sèttong syaratta, laèn syarat sè laèn. Mon sè binè' Islam, sè lakè' non-muslim nèka jelas ta' ollè. Ala kulli hal, mangkèn sakinah. Langgeng dhunnya bân akhèrat. Mangkana orèng Islam nèka ta' ollè akabin bân non-muslim, polana neng akhèrat nèka laèn. Dhâddhi, orèng Islam ca'na menurut rèng kafir nèka, rèng Islam maso' ka naraka. Menurut orèng Islam, ketika neng akhèrat laèn sowarghâna. Kan dâ' nèka kan? Sowarghâna sèngko' laèn, sowarghâna bâ'na laèn, rèng kafir. Ya, meskipun kita seumpamana pas adebatta bângal sè palèng bhendher kan dâ' nèka, tapi kita ta' usah bahas itu. Mangkèn kita bahas Islam nèka terro èpaakabinna è dhunnya bân neng akhèrat, maka kodhu padâ-padâ iman, kodhu padâ-padâ Islam. Tapi apakah Islam tidak toleransi, ra? Toleransi. Buktèna ketika orèng non-muslim akabin bân non-muslim, pas maso' Islam areng-bhârengnga, maka ta' osa akad polè. Secara syariat, èyessa'aghi. Akadda rèng kafir bân rèng kafir akad nikah, pas maso' Islam areng-bhâreng, dhing la abit, maka ta' osa akad polè, karena ghi' pernikahan ghi' neng non-muslim sabbhân, padâ rèng kafir, neng gereja, èyessa'aghi bi' Islam. Dengan syarat ta' lebbi dâri iddah. Dhâddhi sè binè' maso' Islam kadâ'. Ghi' ta' ollè tello soccèyan, kemudian sè lakè' maso' Islam. Maka ta' osa akad polè, kecuali pas lebbi iddah, maka wajib akad polè. Lah, begitu juga ketika orèng non-muslim nèka mon bâdâ orèng, dhâddhi mon bâdâ orèng ana' hasèlla zina, bânnè ana' zina, dhân kaulâ ta' palèng setuju bâdâ orèng kabâlâ ana' zina otabâ ana' haram, karena sè sala orèng towana bânnè ana'na. Ketika bâdâ orèng sè ngandung sebelum nikah, maka menurut hukum syariat, sè bisa ngessa'aghi dhâddhi wali hakim nèka embu'en bânnè eppa'na. Iyâ kan? Tapè anapa ketika orèng non-muslim maso' Islam ana'na, eppa'na maso' Islam, ollè pagghun ngawaliin? Berarti Islam sangat toleransi ka non-muslim, cuma ketika akabin bân non-muslim ta' ollè. Anapa? Karena sowarghâna laèn. Paham ra kèra-kèra? Ayo, Pak. Sakinah. Dhâddhi sè èarep Islam, akabin è dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Sè nomer duwâ', mawaddah. Anapa ma' mawaddah? Ma' bânnè mahabbah. Allah Ta'ala nèka è dâlem Asmaul Husna, terros kaulâ jelasaghi neng koloman di bâringkessa bahwa nyamana Allah Ta'ala bâdâ sè adhâbuwâghi 4000. Bâdâ sè adhâbuwâghi sakèyan. Coma sè bâdâ neng Al-Qur'an nèka 99, sè èkabâlâ Asmaul Husna. Asmaul Husna neng kassa tadâ' Al-Muhib Allah Ta'ala, sè bâdâ Al-Wadud. Nèka wadud nèka menjelaskan è attassa mahabbah. Ketika seseorang mencintai meskipun kadang tidak dicintai. Allah Ta'ala nèka dâ' nèka. Kita sering bermaksiat, bi' Allah Ta'ala ghi' pagghun èbèrri'na nyabâ. Kita sering nèngghâl sholat, bi' Allah Ta'ala, kadhâng sabâgiyân bâdâ sè nèngghâl sholat, bi' Allah Ta'ala ghi' pagghun èbèrri'in rejhekkè. Nèka wadud. Lah, mangkèn pertanyaan, anapa Rasulullah ma' jhulukna Habibullah? Nèka menunjukkan bahwa mahabbah nèka mencintai ketika juga dicintai. Rasulullah èbèrri'in julukan Habibullah nèka ikrar dâri Allah Ta'ala bahwa Allah Ta'ala mencintai Rasulullah, bân Rasulullah mencintai Allah Ta'ala. Nah, mon wadud nèka kaangghuy ommat bânnya'. Kadhâng kita bermaksiat bi' Allah Ta'ala ghi' pagghun èdântos tobhât. Bilâ sè atobhât? Nèka Allah Ta'ala. Al-Wadud. Mangkana tabarrukan nèka tafa'ulan pas ènyamaè mawaddah. Akhir mencintai, berusaha mencintai apa adanya, bukan ada apanya. Mencintai, berusaha mencintai meskipun sambil ngerayu-ngerayu, nèka mencintai. Nah, nèka adalah mawaddah. Sè maksud sakinah, mawaddah, warahmah. Sè terakhir, nèka napa? Warahmah. Rahmah nèka dalam Al-Qur'an èjellassaghi, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Jadi, Allah, Rasulullah diutus untuk seluruh alam kaangghuy rahmat. Maka ingin menunjukkan Allah Ta'ala bahwa rahmat, terro ollèya rahmat, nèka jhâlânna sè terbaik, sè palèng semma' dâ' ka Allah Ta'ala dengan mencintai orèng sè ècintai Allah Ta'ala. Sèra? Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sobung jhâlân laèn sè lebbi semma' dâri Allah Ta'ala, kecuali maos sholawat pabânnya', mencintai Rasulullah. Cara mencintai Rasulullah dâ' remma? Carana dengan mencintai, maos sholawat pabânnya'. Maos sholawat pabânnya', maka arassa bâdâ mahabbah. Ketika bâdâ rasa mahabbah, ècintai bi' Rasulullah, maka ècintai bi' Allah Ta'ala. Pon, cokop, ghi? Ghi, cokop. Dhâri dhân kaulâ nyo'on pangampora, dhân kaulâ palèmana kandhâ' karna ghi' bâdâ acara ghântenan, dhâddhi nyo'on pangampora, kong-langkong dâ' para kiyaè, dhân kaulâ madâpa' beberapa kata patah-patah, bânnya' sè sala, nyo'on koreksiyaghi, karna mantan nèka ghellâ' dhân kaulâ atanya, "Omorra lahir taon sanapa, ra?" "94." "Bulân napa?" "Bulân 11." Ghulâ nèka 94, bulân 4, towan ghulâ 7 bulân aja. Tapè ta' napa sampèyan nèka kadhâ' ghulâ budiyân. Ala kulli hal, hukum nikah nèka menurut syariat Islam ada kalanya sunnah, ada kalanya wajib. Ada kalanya sunnah, ada kalanya wajib. Jelasaghin, ta' osa, cokop, ghi? Cokop. Jelasaghin sakonè'. Dhâddhi, nèka bânnya' makaè nyo'on teggurraghi mon sala. Dhâddhi bâdâ wajib, bâdâ sunnah. Sunnah ketika dhibi'in nèka tanpa bâdâ napa-napa nèka sunnah. Wajib ketika bâdâ sesuatu sè mendesak. Contona, orèng kabhuru terro abinèya. Maksudda andi' hasrat terro abinèya, terro apolonga bân rèng binè', maka wajib hokomma bânnè sunnah polè. Lah, mon saompamana ta' mampu kaangghuy biaya, mon neng Indonesia nèka akad nikah cokop seperangkat alat sholat dibayar tunai, sah. Nah, nèka. Tapè mon neng negara-negara laèn, kadhâng mon ghi' ta' kodhu mas kawin saos sampè' sekitar 50 juta, udah sampè' 100 juta. Maka mon ta' mampu, maka èsunnattaghi kaangghuy apasa. Mon pagghun apasa ternyata ghi' pagghun terro, maka pagghun nyarèyaghi otangan nempo. Dan nèka syariat. Tapè mon sunnah, sunnah dâ' remma ketika sunnah, ya ketika sunnah, tapè mon bâdâ kesunnahan sè laèn, sè ra-kèra bisa menghilangkan terrona nikah, ya tadâ' masalah ghi' ta' nikah. Dhâddhi, ghulâ andi' kesunnahan sè laèn, dhâddhi ghi' ta' nikah, nèka ghi' ta' napa dâ' nikah. Nèka pembelaan dhân ghulâ nèka. Tapè ala kulli hal tetep sunnah, tetep dianjurkan. Semoga akad kènto dhâddhi akad mubarakah, akad sè maselleng atèna Sayyidina Muhammad, akad sè bisa masemma' dâ' ka Allah Ta'ala bân dâ' ka Sayyidina Muhammad. Nyo'on pangapora, mon akad nèka kan marè akad aghâjâ' ollè ghânjhârân, kabbhi ollè ghânjhârân. Ala kulli hal, dhân kaulâ nyo'on pangapora, malè manèka dâ' bân nyo'ona pangapora dâ' ka para kiyaè. Manabi bâdâ kasalahan, kalepatan, bân nyo'ona tegurraghi manabi bâdâ kasalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.